Hello, Pilano Hambai, Power Local Channel Bijotana Hambaya Faro. Guy, Tini Laiboma Fiman Karun Kaisano, Tini not only Ashirwad by Agon by K, one K completing car. Guys, hello, the non opposes act money. Group library, pay the young Tamago. I thought I got Padi, you go. Group library, pay the young Tamago. Group library, pay the young Tamago. Hari suka tam sana mazam. Tini one ke completing money. Jalan nak khusyid ini, sin channel one ke kamani, daran nak apa halajak jong, purti khanan bagai, Hari suka tam sana mazam. belak kan tong khojak ini jong. Tebo se. Nolong ni ingo tei one ke to completing a happen sung ke pegro raimi arang kere agin nong sama ni apa no mana rang kere kere ni bagai kegro rai panong mati nolong nolong ni ingo tei one ke to completing a happen sung ke pegro raimi arang kere agin nong sama ni apa no mana salah suka guna bahai matu kegro rai panong mati nolong salah suka guna bahai matu sakade suka pesanjit kok sakade Tung awan tung tini, jalan nak khusyid, sin channel one ke kamani, nung na belak belak kan hambai, so na one ke kari mani bagai, norok bai sisung, norok sisin family, norok na belak hai hamzago, nung na awan kok kisan namun sungo, buskan go ba, tab bahaya haput kedi so na, sungo norok ni bagai. Tunggu, semua video kita lah mana sini, teh kau ikut pernah na, just tak hai tunggu semua. Ngedol ek jaga onek semua masa time kering tanggo, aman bagai video hai miang tongkha, daktin nugano, fin channel lo. Cari sana. anu mune porcento sawain thaka tesa hai chung ma sasakunai chini channel je nai tongnai rong no Ya, tam. belai na hambai mariu tai je nai tongnai rok chung je kurung tongnai rok belai no hambai mari kha Guy, abono tini sekarang samain orang kering bagai kon kotor kai kon celebration o kai mi asung. Abono tak buskang norok tiap busono kak hai norok logi wan hone norok ni puile je saman hai no sekarang gua saipe kata boti tin sai no. Tunggu YouTube ni tuh je ingmani je aneng rong kagai ulo norong ni cai tung mumbai ba norong ni san mumbai Hindu cini cin bagai kena roksi cini bogoban dok dor nai tung nai norong bogoban gai sekarang sama ini kongreng doh kita korang problem doh imu korang besi cathaya na norong nok makhana short movie rokobo Awan bagai no kata agi ni kok kai no je chung aning kai ma kai chung ni ji kuri ka hangwe bujo sakang musaka atino
kori rong no subana ni bagina sung YouTube dunia phaimani a unorok log rima bai tini chini 1K subscriber complete ningkha gai kha khe unorok chunote blog riwa no hne ketak nongga no kokte theni sai khna ri nai chini mai gom ma jung de parma balai no tong thoka tini wan ke kama bagai abonong ni support ni bangai no ka kha chung ba kurung gai tong di tebo mane tebo support khai di chung no nong ni support chara to ete asuk thangni maya je thangma pa no kai asa khai mane request nong no jo to no no tebo support khai di chung no jate chung iko kaka je samani ko jate chung tamna ni kaem tong man na ni kokdo narok manan tak kong no narong man na ni ta a abo norong ni support chara chung kuno dino khaime ya a kam no chunu chadang nai kiri khada tam masman kurung nai sikiri khawle laibo tini chini iko ti chung jo to bai kurung na bang no tini live phayo engkai je engkoi tong nai ro kicha kurung bai khe cha khamta kija kurung bai gadi sung bai mane abo to tak sanjani jora jo to no hoito kam ni ki filmani engko mani oti jora angai tongo jo to no busy time kurung dehma ga haise narung thani saimana mo sung norok buti rok bidu rok naina mo sung norok saka ngai chung chesta khainai norong samung samani bising same khaino video khainai ba karon chung do katal asuk saibo maya buti topic rok geba chajak norok kija kurungoi sabe gadi je nok tongnai rok tini ani logi tongo iko Prosenjit ani manai Sonjit an manai Jumurani ani mayo tai tongo chini background ko chai dasuku te unko Sukendo tongo Sukendo kai background ko chai Sonjit ni bu phang nai dodan tongo no baba sara mo to sai mano kurung di sungbai agero kono ko buni 1K complete 15K complete dong kai nu kai ke koto ramar chung he rai mia green darai abo to chung bora nai ta sasa bor kati support khai tong khai chung taro norok logiri khiba bas kang roko rai manano ko nes kering do haldi ai bano te kaisa kok sai ro no de du ekdin bishi kon te kaisa video nung nai video tong nai dasuko te Sonjit te nong ni producer katal jana rong nu ya khona first time phinai norok producer be korona na mo song kai ke sadi tai gang te korong ri wano producer plus editor norok bin video shoot khaijak tongo norok naina hangai korongoi sadi nainai dia tam chuno chajai garan dongbai khe masibang phenai kre
tini wan ken dina te kicha kurung nai rok kurung kita comment ke sabe ke dina rok norong ni editor no अब तो बेसी चाजे फंगमो न र एडिटिंग रो आसु काम गरु बुंगे ख तब नंग एडिटिंग खैन नंग नाइना मसं ग्यास सागारि गे कुरुम रे रिमानो दिनै लाइव नंग एडिटिंग नरनि भिडिअ एडिट खैनाय आं नारकसिन भिडिअ डेस्क्रिप्शन दो नुखना एडिटर देबस्मिता देबर्मा नै bo ani musajak no class 9 poro bono edit khayo je kurung tongna rikisa subscribe comment khai sagadi narong comment ke samana musung kha de narok sono cha jak ba cha jagani tei bahai video rok naina musung mane bote content nuti video naina musung abrok 1 minute por ang tau no kana ni hinnai chini background mo chai da sugono narok bono busuk cha jaga bu kisa comment ke sagadi dasgo tagare Fare Birika bugare sugendo no yang fare no hambai dasuku nono kurung ambagai gai sukuin susmita abo ani basai no basai bedara no borok darakai koi hospital government job khayo gai bo quarter tongo bin bo channel tongo sukuin susmita norok bin channel no kisa je kisa subscribe khai di bin channel no bini channel tongo ani darana bo bale hambai dasko kurung mambagoi khas kore tini nonon sao dasko rangkring darai wang ke kafano kun celebration korichen ekdom normal kono cake biscuit recipe paimi asuk sugia auto nong khamai semeno bale hambai background o chana daktin nok manai dasko phare yango background o sai no daktin nok manai recommend feikanin bagoi belai hambai da sukuno nini comment mane belai khasranga let's go Thadong Bokicha tabong no phaya nang ni hinga da sukuno phane ne bagoi Eda suku. Thadong
tani kita ফাই দং হলে বন নাই তো লাই দং songmani ti tiklai kabuna nini rekomen hake ফাই দি kok sa begere nono nai to lai ka begere mo jakhi biang taka sabon sa ফাই di ফাই ha hello Diko nongana ফাই সব গেদা সগো তা নর begere ngo sai ko chin begere ngo sai ফাই ka habuk sari nor bini bon boba haya nai jena da nok sari sab sam nai jena rang bisi thanga no jeng ti tang lai ka de hai tini sakar da sugman ke complete pahin mano chung ti ni ora jomang lai jak no chini onar ni no ko wan ke kamani upalokhe isa phurti khele ya no hinai abon bagoi ta joton ora jomang lai jak je baksa ba phaiman liya ngang khai song tani thanjak ba le thakata এরপরে সাগরে নিন্দে তেপ খানি কক সাগরে অডিয়েন্স হলো তাম audience song khai tang jotono na hambai janago onorok sahojogita khaima baina chungbatini tamhinani wan ke jati phano sogoi manjakha jotoni sahojogita baino abon bagai jotono na hambai boskango jotono kaham kurung tongdi ma haikene jono sahojogita khai tongjadi te abonota কেনর চেন বেগরে ngocane bahai দেখা বেগরে ngocai ke sagar bana 5 joratai fenanda kya komen ke sagari chakra lona sok nangya apa bo je begre ngocai thokai mane abo je bujang manung mane asuk beng je thoi bini koto tangsika mana prasan jena thokok su kana khna sagari tempes ang song tani kisa sodong dokara kisa koi kana ko nol ko hale gane kelangar te kisa ko sai kelangar itu nindu asang no nanu ta dana biu asang ke sagari ko thane asa khala yo norok boka hamna tong nai nei tabuk to kasang man jara ba keba bari jai bising ro da habjak saimi ata hayada abu to jai bising ba tong na nango jong bote sara khari jai bising no hamnai kasang mili bai ke tong nai ba nong ke ro khai wan ke ni nong wan ke ni ke ro to khao là khai sika đâu ngawan darai nong no kek phunong man lia asal ke chung kuring dari pai mia kuinyo rang kurisin tane rang kong ni ba kek chỉ còn pai jak ti ngai ta se di ka si bi sari tlang than jiu awan ba nong bus ka chung phunong man lia kek chini hepano chun bisi sadang na kirin tang kurung bai asang bai borok kuri sibla cha norok selai gadi nang kisa songtani hepano norok kisa khas koriya BM de Burma ni comment no kya belai khas rang liya nung pore video ro no khai BM de Burma kisa nung biji rok phang to kana mo tai mo ba hepano lo phano kya comment ge sat nung tang kurung ma liya এরপরে পীরসাজাক অফিসিয়াল বকুরং লিয়া কুবই কক চিন থানে রাংকরই হইনা মতন চিনি পজিশন ইয়া के कादर फाइन बगे किसी सा
norok ni naimung bai mama ni bagai kisate khas rango engai amu bai te kichu ya ko ai norok buskango logiri khiba norok kisa suba za di chuno de jong mo thangai buskang thangai je samani kok no narung manani bagai gai ngai person chagadi ni audience no nung tam kok sana muzung Sari jono nor baksa to tabu kurung jak kri khyo kurungoi sari comment khai sari chin bidro bahai ungjak sa sajak naiki bulda tong nor comment khai sari jono অবশ্যই সেমান নক জন্য কমেন্ট খাই অর চায়া খো রকিনই যদি চায়া তং খাঙ্গে মাপ খাই দিছ ন abono samjani joraba jotono busy rokna kokroi abono 1k norok kari man bagai belai ham belai ke hambai norok joto nai tu channel bai kurung tong nai ba nai tong nai rong joto no te katal je kurung nai rong no bong no hambai ya pharo gai norong ni phan bai no tini chung su kha khe norok buskang develop giri wano te chuno te kari nan sujok khaya no nai jedino kotor he kasai mano odino joto ani viewers dong no angni montron abo advance tang sai ton khana rong no engkai tamung mung to kri ba tamri manai tui khoja bang kane hora no norok chini je chuk sinje chukti jotono manjak phaibi na ning ton engkai tini to 1k kadrop ko monetization bagai jung apply ke ko tikicha norok please kicha suno dakte kheti kicha subscribe bare ridi abam bagai bele khe koi jaw no kai erpore khe chung koi dino no monetization bagai apply khnai norok jotoni ashirwad tong hangkai to manano yake malia kete chongo youtube dunia ni bidai ngai matsinai jadi malia kakai haini bagai na norong ni kicha support nango belai khe nango ekdam nong ni phan bai se chini phan norok jodi phan dili ang gai chung buskang thangai chini mangrok te puron khai manglak abon ke wanai tongo je chung suk chin borok je chuk yarong no khoksa khoni rida saja sujule bohogo mai khile mano obon bagina chung phemani youtube eko kurun chung ne ji kuringen kurino saimano chung bare kok the sajak tingo kek khise ji paime na bole chung gai kha tong bo jodi norok phan dili anga gai chung buskang wa ok thangai nong phan yang ka chung abong mang lak ta kemno help khai manglak tang norok se bhagwan su norong saiman su juno buskang thangai borong no kisa misa help khine ni sujuk khaidari manno maya tang norong sagoi aparika norong no saimano chini mang kobe khainani joto phan norong thani tongo asung no tang te tam sanani tabuk norok se saiman su haini bagina please kiza norok suno kiza help khajabai jahate thangai ke gya ke kek mara yabo borok ho gya jedino borok no thangai kisa so help ma khayo odino ang mone khayno je aw kek rakhatin le ni ango 1k sabse ke 2k jesuk manong thon kuno dinano rong ni phan tong 1 lakh phang thon to ang kek kuno dinang raya kek ang dekhe no ranai je jedino kuno
Kebono mahajo help kayo. Bono bin bohono paisa ni bagai fano thandari manka. Abono ani ke sesto mantai abono ani. Asungno. Tabo norong no saiman sibo norong no chini phanba. Sono norong busuk jadak ya tu saik milia. Norong jotono Beijing na sanjun jara ba baksan no sok pe kona employee rok ba. Hakjal lo khainai rok kai. Engmano kurung me aba ba du khukure. Haipano jefro video no norok. Kicha comment khai share khai te like rogri oi kita subscribe roi jono kita help khai jadi abono ani last koi mong rog no jotani ini kung barati brasana he wan sa to wan jita chuno boro subscribe ne boro jin language bu bujia buji bo riglak asa khayang wan jirano ai bana bangno chaja yang mane ko gyang kuno political issue suntai samang ko gya ang chong je tibrasa no kuno dino sini kungbara hano help khen nang wan suga suno narone help baino sungo te kaisa borno help khe manani asu ko ro sana ring ya apa noro bujina hadi abono hani koi monglas kok ke belai hambai phiro ui gai tini wan ke nei nukha ani channel ni subscribe li so obam bagi belai hambai te kaisa kokang sanamos mo hai se mia horo 8 posbano ani wan ke complete ngo aba ani hinjong ya norong ni hinjong ane chung chini jotto tibra sani ne enga ang mia te mane tamung kha chaimeli ab ten sondang kha ba tong thong madang kha chaimeli nong nong ma sachene ang horo kisam rithemang kwang kha ane norong ni phan no wan suguta ba borong ni phan no sugule je ano mane monde je nong ya to chaimia tobo wan ke hene subscribe li so nukha abam bagai ikota krisa ba maya mangkai tongna rung yang ma te ro kisang khatang ba ke haino asno kok joton nukungono kaham kurung tongbai thun jotono kaham tong thun ngai titam sanani jotono na belai ke hambai tini norong phan dimam bagai 1k subscriber complete live mari kha semi abas kang thangai monetization norong malai jamano malia khate norong malai melia abung kisa wanai tong gai titam sasinai asok saoino tini live noro no muthagri disino tini live noro muthagri sin jotano na hambai hor kaham jotani nokong ono jane je mane je sori mane godok amgurung naruktur asok saoino jotano no hambai nai tong dinorok dua ekdin bising ono video kotal nong manai tei sal buram kurung tongni chini channel kokor official channel bai jotono no hambai